Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mông anai kơmơi pơđung đĭ tơlơi rŭng răng ta ƀuh mơnuih hơdip lŏn ala anai lĕ ta ƀuh tơ ta bưp tơlơi kơnap mông anŭn yơh ta thâo băng, ta thâo pơmĭn dơ̆ng ôh kơ tơlơi dram gơnam. Kơnơ̆ng ta pơmĭn kiăng tlaih kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi truh ră anai tui anih lŏn čar Việt Nam mơ̆ng thŭn anai hiư̆m pă ta ƀuh met wa, mă mơ̆ng lơ 9 truh lơ 10. Lĕ truh lơ 11. Anŭn tơlơi kơnuk kơna Yuan anai lĕ, ta ƀuh lĕ. Mơ̆ng hrơi năm brơi blan dih mơ̆ng hlâo dih lĕ gơ̆t ñu mĭn. Ñu kơnang kơ tơlơi phao kơtuang. Ñu kơnang kơ tơlơi kơtang, kơnang kơ ñu tơlơi thâo djăp dih ñu kơnang ƀơi lŏn ala anai. Samơ̆ truh ră anai ta ƀuh gơ̆t ñu kơnang. Mơ̆ng anai ñu lui abih bang tui ñu kơnang. Ñu ƀu thâo anai kơnơ̆ng ur kơ čŏk hia đôč. Tơlơi angin pŭ thel hiư̆m ƀơi, anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video biă, met wa ah, kơ tơlơi mơi mă mơ̆ng Hà Nội, kơ tơlơi yit lĕ anai. Chuyển động 24 giờ. Ôi, đổ rồi, Thơm ơi. Đổ rồi, đổ rồi. Mơ̆ng anai hiư̆m pă, ñu dŏ kơnang mơ̆, kơ tơlơi phao kơtuang ñu. Anai anai. Anai met wa. Min kơkuh hal pŏk sang yơh. Anai ñu tơlơi anai lĕ ñu mơ̆ng anai ñu pơmĭn tah kơ tơlơi prăk mah ñu tơlơi phao kơtuang. Mơ̆ng anai ñu dŏng nao tơlơi. Ƀu yơh. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m ƀơi. Lu mơnuih dah, mơnuih dah mơnuih lĕ. Djăp ñu tŭ lĕ kơ anŭn đa anai yơh, ñu tŭ anai yơh. Samơ̆ truh bruă anai hiư̆m ƀơi lĕ, ta ƀuh. Tơlơi anŭn yơh kơ tơlơi ñu jing ƀu hmâo anŏ kơnang, ƀu thâo anŭn lĕ dah jing hơdră. Angin ngot ƀu thâo, tơbiă mơ̆ng ană mơnuih ngă pơčah lŏn ala. Tui tơlơi ñu bư̆ đăp anai lĕ ñu lĕ anŭn, anŭn yua tŏh kơ Trung Quốc yơh, ngă tơ ñu ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai ƀu găl ôh mơ̆ng Trung Quốc yua dah abih bang bruă anŭn biă lŏn ala ñu. Ƀu thâo. Lu mơ̆ čar arăng ring gah yua hơget ƀu bưp ôh tơlơi anai. Hlơi čar lĕ, ih lăng. Kual anŭn lĕ, Lào, huă bưp lĕ mơ̆. Laih dơ̆ng, Campuchia kăn bưp lĕ mơ̆. Yua hơget lĕ, nao kơsung anŭn lŏn čar kơ ñu lĕ. Mơ̆ng miền Bắc ñu dih lĕ. Anŭn yơh met wa, ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ruă ruê, tơlơi anai lĕ. Lĕ tơlan mơ̆, kơ Yuan anai lĕ, hơdră kơ ñu mơdĕč dar ƀu thâo nao ngă ôh či nao ƀlŏr kơ ñu anŭn. Anŭn mơi brơi sem lăng biă kơ tơlơi video anai dơ̆ng, kơ tơlơi yit lĕ anai. Đây, ƀu sang à. Ôi, đây. Đây, đây, ƀu thâo. Kor, glưh, tăm yơh. Yua hơget lĕ. Noh ia dŏ pŭ nao hăng angin khel dơ̆ng ƀă. Ñu nao rai. ai ñu ta ƀuh, ƀu hmâo pô hlơi ôh. Ñu weh kơ tơlơi anai mă čar Việt Nam, čar Việt Nam. Anai lĕ ta pap ñe, ƀing mơnuih ană ƀôn sang Mông, ta Thái, ta Nung, ta Tây. Ñu mơ̆ng klĕ mrŏng lĕ, tlưh lŏn ala djai, dŭm čô mơnuih. Bơ ƀing mă bruă kơnuk ƀing cộng sản ƀing kŏ ñu pă ñu dŏ ƀing kŏ ñu dŏ ƀiă plai ƀiă ñu kơnơ̆ng hại ƀing dêh ñu djai ñu djai. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ pap ƀing ană ƀôn sang tơlơi ret tơlơi mă čar. Bơ ƀing ñu, ñu lợi dụng mông anai yơh, tơbiă ñu rơkâo prăk, čar tač rơngiao djăp anih nao wơ̆t pă. Tơbiă ñu anŭn. Lợi dụng cơ hội anai yơh, tơlơi ngĭn ngot, tơlơi djai mơnuih anai dih yơh rơkâo. Tơ ñu brơi mă boh sang, mơ̆ ñu 10 triệu, 20 triệu ñu rơkâo. Mơ̆ng anŭn anai hơnai Mi krah ñu ñu 100.000 đô la deh. Tơlơi djru kơnuk kơna anai, ƀâo wet anai. Ƀâo anai ñu yua Yagi anai. Kơnuk kơna anŭn Hà Nội ƀă. Anai ñu dŭm tơlơi anai ta ƀuh, anai ñu Yuan, anai ñu rŭng mơ̆ mĕt wa. Yua ñu rŭng yơh, ñu rơkâo čar Đêga kơ gŭ tơ ñu, djru tơ ñu, yua kơ biă mơ̆ng tơlơi ƀing ngot tlưh lŏn ala. Ôi, đổi rồi, sang, đổi rồi. Tlưh kơ ban tlưh. Đổi rồi. Čroh noh lu mơnơ̆ng mơnuă ñu rơngiă mĕt wa. Anŭn kơ tương lai mơ̆ng anai pơ anăp tui ƀing Yuan hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi ñu lĕ ñu ƀu bĭt nŭ băng ôh. Kơ tơlơi ha, mơ̆ng rơnŭk hlâo dih, truh thŭn 2004 anai yơh, kơ prŏng tơlơi ngĭn ngot, tơlơi ia lip, tơlơi djai mơnuih, laih dơ̆ng tơlơi luč dram gơnam mĕt wa. Anŭn kơ mơi kiăng ră ruai tơlơi čun biă kơ tơlơi ia lip, lĕ ngĭn kơ pŭ thel Yagi anai. Thut nao kơ anih miền Bắc hmâo ƀing mơnuih pơrơngiao dih, lu mơnuih hlâo dih hil kơ dăng Yuan kơ ñu pô hiư̆m pă kiăng djai djel tăm Yuan. Samơ̆ tơlơi djai Yuan ñu ƀing Yuan miền Bắc ñu ƀu djai ôh, ƀing ngă khua kơnuk Yuan ƀing ƀơ̆ng prăk djai ană plơi pla anai. Ñu djai lĕ djai ƀing mơnuih ană ƀôn sang, ƀing dŏ čư̆ čan dih, ană čư̆, ƀing djuai hret mơ̆n. Đa Hmông, đa Nung, đa Tơi, ƀuh ia kor, đa čư̆ tlưh, lŏm sang anŏ mĕt wa. Anŭn tơlơi rơngot mơ̆n abih bang tơ ñu. Mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi leh bơni abih bang mĕt wa khăp biă sem lăng.